Antneb fôr fôr le Alexei Tolstoy. Tundr yn dwylag nôr ych chlonio siw glac. Turn the page when you hear the bell ring. Yn dda chwyd bod ych sneb fig, agos hwyr de, ffas ffas y neb fig, ffas milish, ffas ffas y neb fig, ffas lader. Agus gas yn thneb, milish, agus latir, agus môr, agus rawr. Yn dda, chai yn bodach gatwg al sŵas. Lwyde, agus lwyde ddysht, a cha bwrnio atwg al sŵas. Ie fedd y chalach. Lwyd y chalach yn bodoch, lwyd yn bodoch yn dneb, lwydiad agos lwydiad y ddysd a cha bwrn iau fy togal sŵas. Gef y chalach idd yn nion. Lwyd y nion y chalach, lwyd y chalach yn bodoch, lwyd yn bodoch yn dneb, Lydiad agos lydiad y ddysd a chabwr yn iau fy tog al sŵas. Ie fy nien yr yn cw dw. Lyd yn cw dw yn nien, lyd yn nien y chalach, lyd y chalach yn bodoch, lyd yn bodoch yn tneb, Lydiad agos lydiad y ddysd a chabwr yn iau fy tog al sŵas. Ieif yn cwdw i'r chat. Lyd yn cath yn cwdw. Lyd yn cwdw yn nien. Lyd yn nien y chalach. Lyd y chalach yn bodoch. Lyd yn bodoch yn tneb. Lydiad agos lydiad y ddysd. A cha bwyr yn iau fy tog al sŵas. Gef yn cat i'r yn lwch. Lwyd yn lwch yn cat. Lwyd yn cat yn cwtw. Lwyd yn cwtw yn un. Lwyd yn un y chalach. Lwyd y chalach yn bodoch, lwyd yn bodoch yn tneb, lwydiad agos lwydiad y ddysd. Ach, cha bwyr yn iau fy tog al sŵas. Lwydiad agos lwydiad agos mwyedag hawdd, hannig yn dneb gwbar.